Hujahahon hami muse, i ma parhorasan ni amang almarhum Pendeta Doktorandus Pilian Panjaitan, M.Div, marumur ma 67 taon, na hinabatuhon inang Ruslan boru Sitorus. Acara on sian huria HKBP Cinere, Resort Cinere, Distrik 12 Deposkab, di rumah duka Rumah Sakit Fatmawati dohot Gareja HK Pagarana. Nang dison do hadir tong amang praeses. Hita mulai ma acaranta sadari on, marende ma hita sian Buku Ende nomor 474 ayat 1 sahat tu 2, Ingkon Jesus do donganku. Ingkon Jesus do donganku, sahat tu Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Amang parasi roha na sumurung, pardenggan basa do Ho ale Tuhan di hami saluhutna marpungu, i ma di bagas duka na laho paborhathon, i ma naung goram naposom, Amang Pendeta Doktorandus Pilian Panjaitan, M.Div, i ma na gabe pandetanami mangula di tongatonganami. Tuhan, tariluilu do hami. Tompu do dialap Ho natuatuanami on. Di bagas las ni roha dope hami nantoari marpungu, mengkel, bersanda. Alai Tuhan, molo joujou, ndang adong na boi mangambati. Tuhan, pos do rohanami di bagas holong na sian Ho i. Jolma na porsea do hami. Na holong ma roham mida natuatuanami on gabe dialap Ho. Tading ma sude angka keluarga, angka na mangkaholongi. Suang songon i angka ruas naung di dia pe amang pandetanami on mangula. Dison inangnami, Inang Ruslan boru Sitorus dohot sude angka anakhon nang songon i pinomparna. Boi do dihilala hami songon dia, songon carita ni inang-inang i Tuhan. Botul-botul tariluilu situtu, lungun situtu rohana. Sude antong hami Tuhan na adong dison on, ro asa patuduhon holongnami, sangapmu, tongtong do pujionnami Ho marhitehite pujipujian. nang songon i angka hata na uli na denggan, annon na dipasahat naposom pangidanami. Dongani hami antong ale Tuhan, sian mulai awal acara on sahat tu parborhatna, nang songon i ulaon di huria, di gareja. Ramoti antong ale Tuhan hami saluhutna, nang songon i tarlumobi keluarga. Lehon hagogoon asa margogo di ari-ari naung ro. Oloi tangiang elek-eleknami on. Di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhannami martangiang hami tu Ho. Amen. Saonnari sahat ma hita songon na diogorang hami nangkin, asa boi nian mangarade be, asa unang paleleng tu annon na digoari hami nangkin. Saonnari sahat ma tu mewakili ruas, i ma Amang Budiman Siahaan, sian ruas Amang. Loloan na marhabot ni roha. Di bagasan dok ni roha do hita nuaeng paadu-paadu amang na naeng na bostang di joloan on. Alai na parjolo tadok ma mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i. Sudena nunga diatur. Molo tapaihut-ihut, na di ari Rabu hami latihan koor, nunga dipersiaphon amang on, i ma na naeng mamimpin hami sebagai dirjen di na laho martumpol di ari Sabtu. Na bodari hubege hami barita jolo melayang, hape mulak sian i masuk tu rumah sakit, saat di jabu ndang sadar. Toho do inang, toho do amang, bahwa Tuhan i do na sidok na tutu, ndang adong na asing, diatur sude. Jolo dibereng do angka donganna, denggan hamu na ibaen, ditinggalhon. Tarsonggot do hita sude memang holan hubege hami, hubereng hami na bodari, WA i langsung sian amang pandita Ompusunggu. Alai inang, margogo ma inang, patulus ma amang on, ai sangkapna do, sangkap ni Tuhan i do na jadi. Molo songon hami ruas, hupaihut-ihut hami. Di tingki mamasu-masu amang on tu angka na naeng berkeluarga, na marhasohotan, aha ma didokkon? Ndang boi hamu sirang, ianggo so sinirang ni hamatean. Saonari sahat ma tu inang di bagasan tingki on, sirang ma inang, alai di bagasan hamatean. Inang, suang songon i tu hamuna na tininggalhon ni amang on. Ikhlashon hamu ma asa sahat tu Amanta Debata pardenggan basa i. Tuhanta ma na saripe ni nasida. Songon sian hami ruas, na mewakili ma hami son, sude hami turut do berdukacita di na masa sisaonari on. Jadi sai dipatiur Tuhanta ma angka ulaon naung sogot sahat tu na pataru amang on tu ingananna parsatongkinan i. Sai anggiat ma tutu dilehon Debata Amanta pardenggan basa i hahipason di hamuna, dame dohot gogo, suang songon i di angka na marholong ni roha di hamuna keluarga. Mauliate ma tadok tu Amanta Debata, sai tongtong ma hamuna dipargogoi. Hupasahat ma, mauliate ma, hupasahat ma tu koordinator. Mauliate ma di Amang Siahaan, saonari tabege ma mewakili ruas ina, Inang Nyonya Marbun boru Purba. Tuhan na boi, Inang, da. Dohot keluarga. Na di ende on ma, Inang, di Inang. Ingkon Jesus do donganku, inna di Inang. Yakin au. Yakin au, Inang. Jesus do dongan ni Inang ditinggalhon amang pandita on. Molo tangis wajar, wajar. Jangankan sirang songon on. Molo laho dongan niba mandao, dao ingananna, tutu tangis ate, Inang. Cuman molo hami sebagai ina nangis on, molo pe annon tataruhon amang on manang sadihari pe i tu inganan na parpudi. Molo tangis ni Inang holan sai mandao ate, Inang. Soalna kenal betul Inang i, ne. Jama amang nami. Antong holan i do na tardokkon au, Inang. Tardokkon hami ina na sian tiga gareja on hita. On ma na di ende on ate, Inang. Ingkon Jesus do donganku. Ninna Inang ma da. Tapi unduk-undukkon Inang do. Betul do kan, Inang? Betul, ya. Hami sebagai ina, ndang so dohot marhabot ni roha laho amang on, sabotulna tompuna i. Ya, tompuna i. Alai molo secara manusiawi, bah, molo disungkun ma i, dia pillitonmu, jolo marsahit do renge maradu marbulan-bulan manang. Songon on do parlahonan. Soalna amang pandita on di hami sebagai ina, bang, na pola songon na nidok marhasurungan, alai nunga songon pandok ni amang pandita Ompu Sunggu, asing-asing be kan. Jadi anggo amang pandita, pilihan pandita memang istimewa. Salah satu, baru pe, annon sabunganna sian amang on, ndang pola huboto manggia. Alai anggo sian amang pilihan pandita, dokter, mabiga inna. Yakin do au. Hami angka ina-ina on biasana pagi-pagi pintor sarapan ni gelleng i do parjolo kan. Alai didokkon amang pilihan Panjaitan, mabiga, mauliate di haroro ni amang Panjaitan. Jadi ndang tardok hami manang dia inang dohot di keluarga. Hami pe dohot do marlungun ni roha di parborhat ni amang on secara manusiawi. Alai anggo secara pangajarion ni amang on, sidok mauliate do hami antong tu hamu pe inang. Dah. Baru-baru ro nangkin. Ia dohot sude ianakhonna ate inang. Ia anggo na tangis i pasti tangis. Alai yakin do hami, hot do roha ni inang songon na dison on. Ingkon Jesus do donganku inna inang do kan? Antong i ma tutu inang. Holan i do na tardok hami. Hami sian ina garejanta na piga i. Antong songon i ma sian hami inang. Mauliate ma. Mauliate ma inang. Tu inang Nyonya Marbun boru Purba. Saonnari sahat ma hita tu HKBP Limo. Mangudut ma annon muse Gunung Sindur, Kalimulia, nang songon i Pagaran Sentul. Dilehon tingki. Sahat ma. Mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di Amang Sintua Pintu. Dohot acaranta. Dos ma rohanta ate, amang dohot inang parhalado, ruas sian HKBP Limo, Gunung Sindur, Kalimulia dohot Sentul City. Sada hata ma hita ate. Atas nama na parhurian nangkin masih ko amang pandita resort dohot amang preses ate inang, terus pasangan nami dohot marhabot ni roha di jumolo Pandita William Pandita. Tarsonggot do nian, ala memang nantoari sehat do di partompena di HKBP Villa Duta. Jala adong do tarhira 20 menit hami rap mabilin. Ingot nantoari adong do lima buku di Turangan on. Jadi dung binege na sogot naung jumolo borhatanami on, dibagas waktu, inang hami partulinna on. Ndang adong na boi tardokkon hami, inang holan hata mauliate sian na papat huria on di HKBP saresort Cinere on, saleleng panghobasion ni amang pandita. Di hata ni Debata naung sinambuhonna tu sude ruas, tu angka parhalado dohot angka ragam panghobasion na asing. Gabe siingoton lumobi gabe puji-pujian tu Debata, tu Tuhanta. Marhite-hite bulus ni roha ni amang pandita na saleleng on pangkobasi di huria. Na mangihut, margogo ma inang dohot sude keluarga na tininggalhon, diampuni Tuhanta na sai ilu dohot roha na tongtong dokdok hinorhon di parserahan on. Alai tangkas tahamauliatehon sahat tu na pensiun tohonan ni amang on, dilos Tuhanta mangula di huriana na bolon i. Jala huilala godang angka parbue marhite-hite sian Tuhanta i, dipasu-pasu angka huria na hinobasan ni amang pandita na salpu. Margogo ma inang, nang boi sitorus nang songon i sude keluarga, anak boru, hela parumaen dohot sude na mangkaholongi keluarga sisohot ni amang pandita Panjaitan on dohot sude angka ruas dohot huria naung hea binurus ni amang on. Asa sude angka nasa panghobasion ni amang on tau pasangapon ma di Tuhanta. I ma hata sian hami sian opat huria di saresort Cinere on. Na sahat ma muse tu amang protokol. Mauliate ma hita. Mauliate amang pandita nami. Sahat ma hita nuaeng adong tambahan andorang so tu sektor, i ma sian punguan RN HKBP na laho pasahathon lagu puji-pujian dohot mandokkon hata, i ma Sonia boru Bandiangan. Diparade ni tingki. Shalom semuanya. Shalom. Saya di sini mewakili RNHKBP Cinere turut mengucapkan belasungkawa sedalam-dalamnya untuk Inang atas meninggalnya Pendeta Panjaitan. Di sini saya ingin berterima kasih banyak atas partisipasi Amang Panjaitan, karena saya ingat betul Amang ini mengangkat siri saya, Inang, saat tahun 2017. Amang ini mengajarkan kami, anak-anak angkatan siri tahun 2017, untuk mengingat bahwa Tuhan itu baik, Tuhan itu selalu luar biasa atas berkat-berkat-Nya. Kita harus percaya itu, Inang. Maka dari itu, kami di sini mewakili RNHKBP ini berusaha untuk menguatkan Inang dan keluarga, supaya Inang dan keluarga selalu percaya bahwa Tuhan itu baik, Inang. Amang sudah tidak sakit lagi saat ini. Amang sudah bahagia di surga dengan Tuhan. Harus percaya itu ya, Inang. Jadi di sini kami perwakilan naposo ingin memberi sedikit pujian untuk menguatkan Inang dan keluarga. Kami akan memberi pujian Waktu Tuhan. Terima kasih, Inang. Kita akan bergabung. Dilehon ma tingki, dilehon hamu dalan ni sahat. Ya, silakan. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Terima kasih banyak, Inang. Semoga pujian dari kami ini bisa menguatkan Inang dan keluarga. Mauliate godang di RN Naposobulung. Saonari asa praktis didok rohanami, sektor sada dohot Punguan Saroha, alana margabung do annon markoor, dok ma mandok hata parjolo, baru pe annon markoor asa boi unang margeser-geser. Nilehon ma tingki tu Amang Sintua MT Simatupang sian sektor sada. Mauliate ma di Tuhanta na basa. Mauliate ma di hita saluhutna. Horas ibere. On ma hata na sajujur, hampir tiap minggu diteriakhon amanta on sian langgatan. Horas ibere. Jadi anggo amanta on ma sai ulok kenang-kenangan, kesan dohot singkoto ni sude ruas Cinere. Lansia, naposo, sektor, dohot termasuk Saroha, sude ma manirangkup amanta on. Di tingki so pansiun dia be amanta on, nga i do humana. Ai di sison nama amang sajo ra pansiun. Masalah rohanami si Inang. Ai nga tong hita marjumpa. Ia pari Tor Cinere, sektor sada, amang on ma boi ma padomuhon sude. Boi do amang on, boi do guru piga pe amang on, boi do mangajari, jala memang mansai tamu orangnya. Jadi molo di pandita na so hajaloan do, karena uli na denggan manilai ni amang on. Ndang hajaloan, ndang fiat, sude do didok, ditariashon di sude ruas. Jala sai songon na ingot ni berisi. Ingot berisi. Alana molo hudok rupani sahat, sahat na i amanta on. Horas Cinere. Lapok hatana. Sai tong ma lapok hatamu songon na siniraan. Asa dipotong hamu, harus na patut pasahathon. Di do di. Mabiga ninna inanta nangkin. Bajahat i ma ganup ari. Angka istilah-istilah na baru sude do diajarhon amang. Ndang hala di sude bahasa, bahasa Inggris pe boi, bahasa Indonesia, bahasa Batak, ndang. Hape tontu ma na sogot tu hami amang. Ai na hok do i tu inanta. Be songon i non i tu. Ai ma sude do ninna. Jadi, kebetulan hutuju ma sintua Sirait. Ai na aha na hengkok amang. Na baru pe hubuka, antar manunggu gabe i, pe ahu laho sian nga gora, nga laho sian baba. Ai asi songon i tiada i. Ndang tarpajojo, ndang tartunjung, ndang tarroha dia, manang songon dia. Alai songon i ma inang, ndang hata na uli na uli. Tapi pe nangkin angka ruas sinere. Jadi anggo hami ndang tarhatahon hami manang songon dia. Unang pola pinda hamu sian sinere. Gok ma hita rampak di sinere. Sai tarampak ma hita. Margo, manang sadihari do hita. Saleleng pe adong di hita. Umur hita Tuhanta na basa i. Amang, angka sintua nami, barita nami, hamu sude naung martugas di sinere. Anggo amang on, lobi-lobi do hulala hami. Ai mansai denggan do hami dianju. Ganup ari ganup pajumpang hami. Manang sadihari pe hami di tiap minggu pajumpang. Malah dua hali ra hami saminggu. Ai dohot lansia. Lansia ganup ari do. Molo so ro pelatih ni lansia, amang on do melatih. Melatih koor lansia. Jadi mansai hurang. Ia, manang tarhatahon. Manang tardok. Manang dia. Alai, ia ma dohonon da, Mauliate ma amang Sintua MT Simatupang, sahat ma hita tu amang Parlindungan Siagian. Jala tingki. Mewakili punguan parsautaon Cinere, saya Parlindungan Siagian Ompu Torop mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas berpulangnya Amang Pendeta Pilihan Panjaitan. Amang ini pulang ke rumahnya, karena rumahnya di surga. Tuhan Yesus lebih mengasihi Amang Pendeta Pilihan daripada keluarga, punguan parsautaon saroha, semua Panjaitan, semua Sitorus, bahkan kita semuanya. Tuhan lebih mengasihi Amang Pendeta Pilihan, sehingga Tuhan telah memanggil, "Pulanglah ke rumah," kata Tuhan, karena rumahnya di surga. Jadi kepada keluarga, marilah kita semua mengikhlaskan kepergian Amang Pendeta Pilihan untuk pergi ke rumah di surga, supaya rohnya dapat dengan damai sejahtera bersama Yesus Kristus di surga. Kalau yang kita saksikan ini adalah tubuh yang terbuat daripada tanah, harus kembali ke tanah. Rohnya itu yang kekal selama-lamanya. Dan bahkan kita pun akan bertemu pada saatnya nanti di surga bersama-sama dengan yang kita kasihi. Jadi, itulah sebagai pesan dari kami Punguan Parsautaon Cinere, kita ikhlaskan saja kepergian Amang Pendeta Pilia Panjaitan, hamba Tuhan yang selama ini telah menyebarkan firman Tuhan ke mana-mana. Tentu Tuhan senyum melihat anaknya kembali kepada Tuhan. Demikianlah kata sambutan dari kami mewakili Punguan Parsautaon Saroha. Horas ma di hita. Mauliate di Amang Parlindungan Siagian, sahat ma hita mambege lagu puji-pujian sian koor gabungan dohot rap diendehon sian Punguan Saroha. Sektor 1 Epesus dohot Saroha. Kita masing-masing main. Amang Inang. Sol, mi, na, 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 sol, do, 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 sol, sol, na, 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 na. Mauliate di koor sektor 1 Efesus dohot koor Saroha. Saonari sahat ma tu dongan parhalado na diwakili Amang Sintua Butarbutar. Jadi di hita parhalado di Cinere, molo tung pe ahu naeng mewakili hita na aktif, ahu ma pasahathon hata i. Parjolo tapuji ma Tuhanta di bagasan goar ni Anak, Tuhanta, Anak Tuhan Jesus Kristus. Tarsongon do hami nang mambege hata on. Ro ma boaboa ni Amang Pendeta Tulus jam 23.14. Husyukur dope, di dia do Amang? Di Siloam Cinere do, di Simatupang do, tangkas Amang boaboa. Alai didongani Amang on ma ra Pendeta Tulus on, di dia, dipaboa Cinere. Naeng ro ma ujungna, hape inanta pe jago porsea. Jadi Inang boru Sitorus, dos ribuan. Ketika Amang on disambut dengan Amang Pendeta Tulus 3,5 tahun yang lalu, hampir 4 tahun yang lalu. Kebetulan ahu mandok hata sian parhalado. Sonari pe kebetulan ahu mandok hata sian parhalado. 3,5 tahun dokkon i, sangat singkat pelayanan i. Alana godang cerita, godang las ni roha ibaen Amang on. Tahilala do i. Bahkan kita pernah berenang bersama-sama dengan beliau ini. Setiap hari Selasa kita berenang bersama-sama. Bahkan disebut do Amang Pendeta Tambunan. Rap Amang Pendeta Sintua marlange-lange di Pilihan. Sebelum Covid, na tingki Covid i berakhir, sebelum Covid. Tambunan ma Amang Pendeta marlange, nga boi ningku dope. Alai ma haroa. Na boi ningku, boi mulu inang. Na pikir Amang on laho. Hurimang-rimangi sude pelayanan inang. Dohot na perjalanan hidup ma di Cinere. Alai pos do roha. Ketika Amang ini melayani orang yang berduka di Cinere waktu itu, dia melayani bapak ibunya tidak ada. Didokkon inang on ma jamita, didokkon amang on. Kalaupun ayahku meninggalkan aku dan ibuku meninggalkan aku, namun aku menyambut, namun Tuhan menyambut aku. Sonari i do jamita ni amang on. Diki. Sonari hupasahat ma Tuhan. Ketika amang ini sudah pergi, Tuhan menyambut dia. Tuhan menyambut dia. Molo tajaha, kenapa harus si bapaknya si Isai melupakan si Daud itu ketika ditinggalkan, tapi tetap memuji Tuhan? I ma na didokkon ni Tuhanta nangkin. Dia menyambut. I do inang boru Torus. Sonari lungun do roha. Dari dulu hita sude, bahkan hutelepon nangkin, bisa proses kebetulan mati. Ai ahu mate bat di tamuna de, i ma da, hubereng nangkin Facebook di Ephorus, nga ibaen turut dukacita ni on ate. Jadi menaruhkan. Boi do, boi mana, hutelepon nangkin alani pos ni on, mamereng imana, kau dibaen imana sama ni. Alai i ma cerita i. Godang kata-kata. Bertuju kata-kata i do. Nangkin nga taringot i simuaton na ibaen ni amang on. Sian nai luba. Molo mabiga manjaha Bibel ganup ari. Horas Cinere, lambok hatana songon na nisirang. Didokkon imana 5M. 5M, mendengarkan firman Tuhan, membaca firman Tuhan, mempelajari firman Tuhan, merenungkan firman Tuhan, melakukan firman Tuhan agar bertumbuh. I do selalu hata ni amang on. Sude do anggo HKBP Cinere, sebelum ro Pendeta Tulus tu Cinere. Sude do imboto i. Sahat tu Gunung Sindur, Galih Mulia. I ma tongtong hata ni amang on. Limo. Alai i ma. partonding nai. Pangidoanku, sabar ma ho. Jolma na sabar do ho, Inang. Nunga nantoari husungkun do baen nga mulak parumaenta i sian Jepang, ningku do. Tanggal 13, tanggal 13 do manang sogot do. Au do ate. Alana boru kebetulan pernah ro si Naomi, juga pesan, mamereng-mereng hamu si dari Luna. Jadi masih tu au. Tanggal 13, ternyata udah pulang, Inang, ya. Puji Tuhan. Jadi, on ma, bahwa mungkin Inang aja yang sudah ditunggu-tunggu itu. Ketika Inang itu mulai membantu Inang di sana, Bapak sendiri di rumah. Ai satongkin na roha ni amang pandita do nuaeng. Aku lagi tinggal, aduh, tinggal masuk di rumah. Gabe na rohangku lagi songon i. Alai daong. Tetap di mana di bagasan Tuhan. I do. Jadi, on ma hami, Inang, HKBP Cinere, mandok sian nai, turut bersukacita yang sedalam-dalamnya atas kepergian Amang Pendeta Pilihan Panjaitan ini, yang penuh dengan cerita, dengan kenangan. I ma hata sian hami sian parhalado, mauliate ma, tapuji ma Tuhanta. Mauliate tu Amang Sintua Butarbutar, sahat ma tu Amang Praeses nami, Amang Pendeta Nexon Simanjuntak. Nuaeng na marholot di roha, secara khusus tu tulang dison, pariban niba, lae niba, sude do hita mandok tarsonggot tombuk nai. Tung na sogot jam 7, pas jam 7 sahat SMS ni Abah Berlin tamba torus telepon. Ndang porsea au. Baen dope hami mulak. Baen dope muse barita i tu grup. Pameda. Pasahathon hita tu pengurus, tu pimpinan, sama turut berduka cita. Husahai ma sude komentar ni jolma, ala nantoari kompen do hita. Tabo, masiraro mengkel-mengkel. Adong ma. Songon i ma carita i, adong. Mangabuli do be. Jala sude mandok tombuk nai, tombuk nai, tombuk nai, tombuk nai. Jadi, gabe tarsonggot hita ala tompu ro hamatean i. Tu naposona, Pandita Pilihan Panjaitan. Nai berlilingan ma hita do ra mangkilala tombuk nai jala songgot nai. Alai anggo ibana nunga diparade ibana hian dirina songon angka jamita na pinasahatna. Ganup mangapuli dohot paborhathon na monding angka ruas ni huriana. Sai dijamitahon do asa rade, asa rade, asa rade. Jala porsea do hami, hita do mangkilala on, tompu jala songgot nai. Alai anggo ibana nunga diparade dirina. Manang sadihari pe ro parjolo ni Tuhan i. Jala di 1 Korint 15 ayat 42 didok, tompu songon sangkidop mata pangkuling ni sarune. Paubaonna angka na mate i sian na mate. Jala hita pe paubaonna. Berarti memang hamatean i tompu do. Ndang angor-angor, ndang nanget-nanget, ndang perlahan, alai tompu. Songon sangkidop mata, klap, selesai. Jadi, so tung adong be panolsolion ni rohanta, ah, na hurang check up do, masih ndang check up rutin. Kalau memang disarankan kita check up rutin, rajin kita. Ah, Alani on do, boasa tusi, boasa ndang tu rumah sakit on, adong do mangan sude, jangan. Alai memang haroro ni Tuhan i tompu sangkilop mata. Songon i do panjouon ni Tuhan i di hita. Hita na tarsonggot on, hita na merasa tompu parborhat ni Ibana sian tonga-tonganta, Tuhanta ma na mangalehon. Tuhanta ma na mangalehon gogo. Tuhanta ma na mangalehon apul-apul di nantulang dison. Di hamu sude anak, parumaen, boru, hela, ro di angka pahompu, asa margogo hita di partinandingan ni Ibana. Atas goar ni pangula na gok tingki, manang di distrik on, sahat ma gabe dohot tangiang jala marsogot patupaon ni angka punguan-punguan, BPD, PAD, punguan lansia, ro di marhuria distrik. Tapatupa marsogot acara. Jala sahat ma nang tabe ni angka ale-ale nasida, pandita Bambio dohot angka pandita na pensiun. Pasahat tabe ni nasida. Jala sahat ma nang tabe ni ompu i Borus. Tulang-tulang dison ro di sude keluarga. Asa margogo hamu di partinandingan. Jala pangidoan nami sian distrik, songon naposona pandita, manang andigan pe direncanahon keluarga, ingkon sian huria do paborhatonta naposona on. Alani asa diatur keluarga ma partingkian domu tu angka paradaton dohot partuaon ni natuatua, asa tapaborhat sian huria. Atas goar ni pangula na gok tingki, ro di sude ruas nang parhalado, margogo ma hita di partinandingan ni Amang on. Songon i ma sian hami. Marende dope hita. Marende ma hita sian Buku Ende 227 ayat 1, sahat tu 2. Jesus ngolu. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Ama dohot sian Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Songon na manimpuli sude angka hata apul-apul sian hami sude, hurianta saresort Cinere, pangula na gok tingki se-distrik 28 De Bosco. Hujaha ma hata ni Tuhanta na hurajumi tepat tu pardalanan ni angka naposona na di 2 Timoteus 4 ayat 7 sahat tu 8 i. Didok, nunga hupasidung paraloan na denggan i, nunga hupaujung parlojongonki, ramot hubaen haporseaon i. Piri nama di jolongku tumpal hatigohan, silehonon ni Tuhan paruhuk na tigor i. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir. Dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan. Jadi, selesai be pertandingan ni amang Ompu Hasian on. Sanangkin sai holan goarna i do ipandok hamu. Ganta do ompu ni ise do pandita on? Ompu Hasian. Opat ma dakdanak i, dua boru, dua anak, parumaen dohot hela, berarti ualu ma, ala na so ro sude. Tamba ma pahompu onom halak. Singkop do sude ditadingkon amang Ompu Hasian on pomparanna i marhasohotan. Jala sahat do dihamonangkon manang boha pe parungkilonna mangadopi panghobasion i. Mansai ragam tapandok nangkin angka na uli na denggan saleleng di Cinere on. Alai unang lupa hita, adong do parungkilonna. Dihamonangkon do i sude sahat tu na borhat manopot Tuhan i. Di hamu inang dohot sude anakkon. Tompu ninta didok maresesta nangkin, anggo di ibana do tompu. Somalna memang jolo marsahit do nian. Alai hita do mandok i. Anggo Tuhan i mandok, ndang songon. Jolo hurawat ma jo saminggu, 2 minggu, asa jolo puasa, ise mandokkon i. Sataon pe tarawat, tong do tompu tahilala, paborhat. Holan pangkilalaan. Anggo Tuhanta i mandok, nunga marujung. Songon i do hata ni Tuhanta di hau pinarsilang i. Nunga marujung. Titik, ndang koma, ndang adong be sihataan. Ndang adong be sura-sura. Ndang adong be, ai boasa ndang dibuat tusan, boasa ndang songon on. Nunga marujung, selesai. Alani, boha ma hita paborhathon ibana di ujung ni ngoluna. O inang, ho ma na balik mangkilala. Boha ate-atemi malala. Tompuna i ahu ditinggalhon ho, Bapa. Boasa pasombuonmu ahu, Bapa, sahalakku. Holan ahu ma mamereng anakkonta on. I do isi ni roham. Jala boha pe nunga marujung. Alani marujung ma sude angka angan-angan, pingkiran, sura-sura ni roha di sude pardalanan i. Saonari hamu sekeluarga siap untuk tidak punya bapak lagi. Dan kuatkan mama, asa tahan dope ibana mandalani ngolu-ngoluna. Atik na sadia leleng nai, ionon ni Tuhan i tingki di amanta on, Ompu Hasian boru. Alani songon parpudi, songon na nidok ni Jesaya 40 i do. Anggo ngolu on songon bunga-bunga do, songon rumput do. Nunga malos bunga-bunga i, nunga marurus hinaulina i. Sayangkon na porsea di Debata, sai na hot do ro di saleleng ni lelengna. Dipargogoi Tuhanta ma hamu, dua ari na lagi hita i. Andorang so tapaborhat damang na tahaholongi. Tiur ma sude angka ulaon, hita pe sudena dison, tagam ma hita di panjouon ni Tuhan i. Ai ndang taboto i na sadihari songon panangko borngin do inna haroro ni joujou i tu hita sude. Kita tidak pernah tahu sampai kapan kita, karena itu tetaplah waspada. Serahkan hidup kepada Tuhan dan tetap berdoa. I ma pesan ni amang on tu hita laos jamitana ma i, na dipangke baju togana i, parpudi manjamitai hita, ingot songon panangko borngin do haroro ni Tuhan i. Amen. Martangiang ma hita. Di bagasan habot ni roha dohot arsak na gok ilu do hami Tuhan, di parborhat ni dongannami na hosom, Pandita Doktorandus William Panjaitan, M.Div, na manghobasi hurian sian 50 taon lobi na salpu sahat tu na purna bakti. Dilehon Ho interval waktu 2 tahun mempersiapkan diri mengakhiri pertandingan hidupnya. Dan itulah program rancangan Tuhan baginya. Kami harus bersyukur, walau pahit perpisahan itu. Dan kami lebih bersyukur lagi dia pergi, tidak merepotkan semuanya keluarga dengan biaya-biaya sakit penyakit dan waktu yang panjang. Dia langsung berangkat menghadap Tuhan. Itu adalah rahasia Tuhan. Kau tahu siapa keluarga ini. Kau tahu bagaimana mereka berjuang. Kau tahu bagaimana cinta kasih terbangun di tengah keluarga. Saat ini dia sudah meninggalkan kami. Alani i, pargogoi ma hami sude, nang inanami, nang sude angka pomparan ni Ompu Hasian on, boruna, helana, anakna, parumaenna, dohot na onom pahompuna i. Ro di sude na hinaholonganna nunga ditadingkon. Alani i Ho nama na gabe Ama di nasida. Pasingkop bogasna i sahat ro di ujungna, manang sadihari ujung ni pardalanannami. Dua ari nari nasida manghobasi persiapan pemakaman dohot huriam HKBP Resort Cinere, Distrik Dua Bulalu Deposkap. Pasupasu ma hami sude laho paujungkon on. Molo tung godang dope angka tamu na marholong ni roha, na patuduhon rasa simpati melalui kata-kata penghiburan, sai pasupasu ma hami sude. Mauliate di Ho Tuhan, nunga singkop acaranami sian huriam dohot sian parsahutaon saroha, Distrik Dua Bulalu Deposkap. Singkop ma pasupasum tu hami di na mulak tu tonga ni bagasnami, jala tongtong Tondim mandongani nasida dison. Marhitehite Jesus Kristus, asi roham, jalo ma tangiangnami, nang di na rap hami mangido di tangiang hatopan i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. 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 Horas ma di hita. Horas. Songon i ma di hamu parhalado ni hurianta na sian HKBP Resort Cinere dohot sian distrik di Boskap, langsung ni ruas di hamu angka punguan atas goar ni Panjaitan dohot Raja Sitorus, mauliate ma dohot di palambokkusi ma dipasahat rohanami di sude hata nang tangiangmuna dohot angka ende pujipujian naung pinasahatmu. Anggiat ma i antong dohot di bagasan rohanami nang sude keluarga na tininggalhon ni damang asa matua ompu hasian doli on. Tongtong mangido hami tu hamu, boan hamu hami tongtong di bagasan tangiangmu, asa songon jamita na pinasahat ni hamuna nangkaningan praeses nami dohot angka tangiangmuna margogo hami laho patulushon angka ulaon na mardomuan tu ruhut ni paradaton di ari marsogot sahat tu na manaruhon tu parbandaan di ari Kamis. Dung jolo dipaborhat sian tongatonga ni hurianta HKBP Resort Cinere. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Horas ma di hamu. Laos mangarade ma muse sian HKBP Pasar Rebo. Beri salam. Sai patut Jadi, angka na kaluar, dohot na masuk, sauduran ma sian pariban na masuk, na kaluar sian on. Unang gabe marsisosangan hita, ate, i ma perhatian. Na kaluar sian bariba on, na masuk sian bariba. Satongkin jo angka na masuk, sabar jo hita, Pak. Ai godang dope na terlambat hape. Sabar ma jo, sabar. Naeng marjalan, naeng marjalan, naeng marjalan. Oke, mauliate, mauliate, mauliate. Mauliate. Mian ma di lambungmi. sidalanan, unang pola cipika-cipiki. Ala na marsogot tong do huria Resort Cinere dohot angka parsahutaon, pargomgom dohot distrik. Ala mansai godang dope acara, mohon dengan hormat, unang paloja hua sasanga istirahat bona suhut. Tapangke ma partingkian on dengan sesingkat-singkatnya dan sepadat-padatnya. I ma perhatian dohot imbauan sian hami. Molo tung pe tajalang, unang pola paleleng-lelengku. Sasintongna mauliate ma di Debata, nunga salpu be Covid. Ianggo sasintongna prosedur, salam sehat do sasintongna. Alai i ma pangkona tabo ni halak hita i ate. Ingkon disahat di jalan. Ala godang dope angka punguan na mangkaholongi patupahon acara. Oh. Angka na kaluar sian pintu an, manga dibuka pintu an. Angka na kaluar mohon dengan perhatian dan kerjasama yang baik. Sian pintu na dibuka na i san ma kita keluar. Oke. Setelah parsahutaon, baru alumni naposo Jaka Sampurna. Resort Jaka Sampurna. Tulang Birang, inang, Tulang Birang kaluar, unang pe sian on, inang, Tulang Birang. Lehon hamu jo, lehon hamu jarak, inang, santabi. Asa unang ruku, unang bentrok hita. Tulang Birang, na kaluar Tulang Birang, unang pe sian on pe, inang, Tulang Birang. Kasih jarak. Molo boi pangidoan perhatian dengan baik, dengan sangat, sian pintu an ma hita kaluar. Na masuk sian on ma asa marsisopan. Naeng do nian nangkin niatur sian pintu na dibuka masuk, alai na sama kaluar sian. Mohon kerjasama dan perhatian yang baik di hamu angka amang inang naposo bulung tanpa mengurangi rasa hormat. Unang pola leleng-leleng hita marsidalan. Alana ingkon mangkilala do hita angka amang na tua-tua, inang na burju. Asa boi nanggo istirahat inang on hasian boru dison dohot keluarga. Alana nga pasti sian mulai peristiwa tadi malam, tengah malam persis, mungkin juga jam 23 seperti apa tadi yang dikatakan oleh Pak Parhalado Cinere. Dari jam 23 juga mungkin tidak lagi bisa tenang keluarga sampai hari ini. Jadi alani i tarsiap ma pangidoan nami on angka amang dohot angka inang dan juga naposo bulung. Boleh kita mengungkapkan apa pun juga sebagai ungkapan duka cita. Tetapi mari kita saling baik. HKBP Pasaribu, sian on ma hita masuk. Aduh, si Puro, masuk aja dari sini. Dari sini aja. Dari sini aja. Sian on ma hita, sian on. Sian on ma hita. Sian on ma hita. Molo boi sian pangidoan tanpa mengurangi rasa hormat, unang pola leleng hita marsidalanan. Pola taratap ma. ucapkan dukacita yang sedalam-dalamnya. Selamat ma, selamat borhat ma di almarhum Amang Pandita Doktorandus Pilian Panjaitan, M.Div, Ompu Hasianduran. Jala unang lupa hita, ketika kita ucapkan juga demikian, hita pe marsogot borhat do hita di tingki na pinasahat ni Tuhan. Mauliate ma di hita saluhutna. Oke. Suson ma hita, HKBP Pasar Rebo. Ai andorang di HKBP Kramat Jati mangula damang on, manang na piga-piga hali marjamita do nasida di hurianta HKBP Resort Pasar Rebo. Dison do hami nuaeng na niuluhon ni uluan ni hurianta Amang Pandita Sintong Manalu, STh. Rap dohot angka punguan-punguan. Jala molo tung songon on pe toropna hami, nga godang tong na mulak. Ala borngin on, tatangiangkon ma. Gladi kotor do paduan suara parompuan ni huria HKBP Resort Pasar Rebo untuk mempersiapkan yang terbaik untuk festival paduan suara parompuan Distrik DKI Jakarta tanggal 4 bulan Mei yang akan datang. Tapi, tapi, Sahali nai, pasahaton nami do mauliate, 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 pasahaton nami do mauliate. Ruas ni hurianta HKBP Resort Cinere, dohot parsahutaon, songon i nang Deboska. Mansai tangkas do haroromu marudurung, hubereng hami do songon dia jamita na mangolu andorang di ngolu ni damang on. Uli jala denggan do harorona dohot parsaulian. Jadi ala ni i hita ruas ni HKBP Pasar Rebo, maju ma hita. Maju ma hita. Maju ma hita, unang gabe hita do. Maju ma hita. Tapajonok ma, tapajonok ma. Asa boi marhusor nasida. Nido. Mangan tu sambil mangan ma inang ya. Olo sambil mangan ma tu. Laos mangalali pandos sian Kramat Jati. Dung sidung parsahutaon, baru naposo duduk sian jama sampurna, dung i annon Kramat Jati. Jadi, pinasahat ma partingkian tu hita saluhutna dongan sahuria na sian HKBP Resort Pasar Rebo na niuluhon ni Amang Pandita Resort, Amang Pandita Sintong Manalu, dohot punguan amang, nang songon i CMC dan keluarga besar dison. Pinasahat ma tingki tu hita saluhutna, asa tapungka ma ulaonta. Pinasahat ma tu hamu angka dongan nami, Amang Sintua Rumahorbo. Botima. Mauliate di pangkupol nami. Molo tung adong dope dongan nami sian HKBP Pasar Rebo, asa masuk ma hita tu bagas acara pangapulion tu keluarga Panjaitan dohot Sitorus naeng pasahatonta di tingki on. Songon na adong di lembaran acaranta, taparrohahon ma jolo acara na parjolo marende sian Buku Ende 223 holan ayat 3. Na mangihut muse, tangiang pamuhai, hupasahat hami ma muse tu Sintua Boeng Sia. Na mangihut, na mandok hata mewakili sian ruas, ina hupasahat hami ma tu inanami Nyonya Pandita Resort, Inang Boru Siregar. Na mewakili ama, hupasahat hami ma muse tu amanami A. Sirait. Na mewakili seksi-seksi dohot punguan koor, hupasahat hami ma tu amanami ketua ama, Amang Regola. Na mangihut muse koor sian HKBP Pasar Rebo, koor ama. Baru muse na mangihut koor sian Teman Sejawat atau Nero. Baru na parpudi ma muse hupasahat hami partingkian tu punguan koor CMC. Baru nomor 5, marende hita muse sian Buku Ende nomor 235, holan ayat 1. Baru nomor 6, hupasahat hami ma muse mewakili parhalado dohot dewan diakonia tu Amang Sintua B. Panjaitan. Hira songon i ma urutan ni acaranta.